Республика бюджетӗнчен кашни ҫулах социаллӑ тытӑм валли чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май налукран пуҫтарнӑ нухрат пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫейри эрех кӑларакан заводсенче пур ҫӗрте те ӗҫ калӑпӑшне чакарнӑ. Ҫавна май бюджета кӗрекен налук самай чакӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри спирт завочӗсем шар кураҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти спирт завочӗ миллион ытла декалитр туса кӑларакан продукци шутне виҫӗ хут чакарнӑ. Раҫҫей эрех промышленноҫӗн пӗрлешӗвӗ кӑҫал Етӗрнери спирт заводӗнче контрафактлӑ продукцие ӗҫе ямалли предприяти уҫма палӑртнӑ. Завод ҫӗнӗрен чӗрӗлни халӑха ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме май парӗ. Экономикӑпа суту-илӳ, промышленноҫ аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин ҫулталӑк вӗҫнелле завода хута ямалли ҫинчен пӗлтерчӗ.